Astronomski centar Rijeka vam predstavlja. Koliko se često pitamo odakle potječemo i kuda idemo? Koja je naša sudbina? Koji su svrha i značaj našeg postojanja? Zašto smo ovdje? Kako su nastali svemir, zemlja i život na njoj? Odgovora ima koliko i zvijezda na nebeskom svodu. Život je čudesan i veličanstven. Obraća nam se svakog dana na milijun načina. Kao sada. Otvorite oči.